Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Reikasang hakkasangwui tuingashit mida state sorkarna Ukhrul zangda Hill District matili super specialty arishang masāngla shomihaora jihaira. Manipur State Conference haophok haira, Ukhrulwui einala katamnao shākha lāngda tāzang haira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Miorikishing ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Jessami Village Tekungei celebration aya haophok haira. Walking through the diversity and riches of Jessami kaji hina tuikui sāda Tekungei chi zimiksho kathum thangwui vang mayonkida khaleina. Program chili CM N Biren Singh na masowo kala Transport, Veterinary and Animal Husbandry Minister Khashim Vashum na President sāda vāzanga. Social Welfare, Skilled Labour, Employment and Entrepreneurship and Fisheries wui Minister H Dingko na khayawo sāda kala Tangkhul Naga Long wui President David K Shimray eina Tangkhul Nganao Long President SA Ramnganing anina special guest sāda vāngaruma. Achahon tarik 6 thang Union Home Minister Shri Amit Shah na inaugurate sāmi kahai project khani chiya Manipur Minorities and OBCs Economic Development Society na Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram Ministry of Minority Affair wui azingli 25.26 crore eina semkahai LM Block wui Model Residential School kala Manipur Tourism Department wui azingli 7.5 crore man eina semkahai Khangkhui Cave Development of Cave Tourism Project wui certificate la CM Biren na Ukhrul DC IAS Krishna Kumar li ngarānmi haira. Minister Khashim Vashum nala Ukhrul kala Jessami li leida khalei khaungbing cooperate sāngarokta apam hili khavāt leida khaleibing chi ramnao kala Tangkhul kathānna bing ngarumda pressure khamida kathakwui alungli yangsangmi khavai kasā hila khamataiya ningrin ngasāda lei jiya. Khaung ngateiteidawui eina rāzangda khalei minganinbinglila athumwui ningkachāng chi memorandum misang khavai hāngsanga. CM Biren Singh na kahāng awui sorkarli Go to Hill project khuirāda chiwui mangā eina aja kaphungwui angret worshim old age pension, gas tara, health card hikathā saikora hili khavāt khalei makhangarinbing theikhui kapaina jiya. Zingkum phangāwui tenure li zingkum khani tangkhaiva Covid mimaona shimān mikahaiwui maringkaphā phongshoka kha chiwui atamli ana MOBCs wui in charge hi khuisāda Hills wui apamli 1200 crore man lāngdawui project kala LM Block wui Model Residential School Building ngaraikacha apam shini kadali sāmihaira da Biren na hānga. National Conference li Biren kala Narendra Modi aniwui khararchan kasāli, aruirui okathuili India na lansinrin economic power li khamati, automobile li kakathuma kala Covid mimao pandemic atamli otyur chihokashok exports li khareng ngasā kashap saikora hi Indian ruchumnaowui mangā eina kharāna kajiwui ningyāng khaung Narendra Modi wui salamla CM Biren na hāngmaronna. Lan kachungkha zanglaga semkā kahai LM Block wui Model Residential School chili darkar kasā chiya ringnaili school khi mamei leili kachi yanglaga Education Department li ngashikta katamnao khaung khavāli kasak khaleibingli chikathā residential school li pamkhavai yangsang khavai DC lila kasohaira. Chieina ngasoda government wui azingli singkakā ot mangā kachiva mathāmeida yangsangda mangā vāmeida zatvā khavaila hānghaira. SBI branch lila khavāt khalei chi kathakwui alungli staff bingli amasha samphanglaga thakmeida operate sākapai ot mangā chi sāra kajila hānghaira. Kathakwui alungli ADC kala Additional Inspector wui vang office building kathum semmihaora kajila hānghaira. Langmeida Higher Secondary School Building, Community Hall, Nongin Festival, Basketball Court, Toilets, Primary Health Center saikora hiwui vangla khangasan sālaga kathakwui alungli yangsangmira jihaira. Ukhrul, Chandel, Senapati, Tamenglonglila shanaowui vang Super Special Facility Hospital semkā khavaiwui tuitak leihaira da CM na hānga. Manipurli leida khalei chinaongarā ithum akha eina akhawui khavātli ngachonmi ngarok, khayākashi leingarokda okthuisa da CM Birenna hāngchiphunna. Manipurwui kachishatta State Conference aja City Convention Imphalli haophok haira. Kazip chi rākhara tarik 22 thang ngathānra. 8th State Conference chi Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad, ABVP Manipurna makhok khamina. State Conference chiwui khamataiya kharinna state hiwui katamnao kala youths bingli hokhuilaga katam kashi shongla aruihonwui angaret state wui vang phākhavai kala khalatta khangarin khuirākhavai maramli ngasan ngarumkhavai kasāna. Exhibition show, talent show kathā hila leira kala Imphalwui alungli cultural rally khuikākida leiya. Conference chili ABVP wui national leaders bingla vāzangra. Athumna ngalei hiwui issues ngateiteidawui maramli matuisangra. Parishad chiwui State President kala Secretary katharla kapangsangkida leiya. 8th State Conference chili Manipurli leida khalei district saikorawui eina minganin vāzang ngarokda lei. Kazip chi saikora kapai Youth Festival kathāna kala youths bing develop sākhavaina dala ABVP wui Organizing State Secretary Narendra Sabamna hānga. State Conference chili Ukhrul District wui einala school chishat vāzang haira. Central School wui eina mayarnao 43, ngalānao 36, kala ojā akha. Savio School wui einala ngalānao mati, mayarnao phangā, kala ojā akha. Saint Joseph wui eina mayarnao khani, Sacred Heart wui eina mayarnao mati, ngalānao kathum. Model School wui eina mayarnao tharuk, ngalānao phangā. Pettigrew wui eina mayarnao kathum, kala KTL wui eina ngalānao mati, mayarnao phangā da Ukhrul wui eina katamnaola ojā zangda mi 122 tāzang haira. Athumna Imphalli aya ngazin pung 2:30li bus khani eina tākahaina. Ukhrul District Hospital wui blood bank shichinphoklāk haira. Yaruina kasāngkha ngarai rāhai kasā blood bank, blood storage center, Ukhrul District Hospital chi mathālāk eina shophok haira. Arishangwui ICU ward li khangahā zingkum 19 mayarnao patients akhana center chiwui eina ashee samphang khare ngasāya da Ukhrul District Hospital wui Medical Superintendent Doctor Reisangmei Rekhana hānga. Ithumna theipai Ukhrul District Hospital li blood storage center shokhavai license chi achakum Manipur Directorate of Health Services State Licensing and Controlling Authority na Ngaphei tarik 14 thang mikahaina. Kala center chiwui Mother Blood Bank JNIMS Imphalna sāmida khaleina. Veikhang Katamnao Longwui 19 General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet alung zangphok haira. Kazip chi achahon tarik 18 eina haophoklaga achiwui tarik 22 eina tangra. Change Maker kachi hina tuikui sāda kazip chi Nungshong Khullen Students Union na rungmida lei. Veikhang Katamnao Long VKL wui kazip chili team shinina vāngarumda lei. Kazip chili 44 AC Ukhrul wui former MLA Alfred Kanngam Arthur na masowo sāda khamatuili shitsangda kachihān leida zatakha kachichāwui ningphaning chi ungshunga, kha Vare maleila shitkasang kachihān hi maleipaimana da kasatsanga. Khalatta kala mi kateiwui vang ngachei ngasakra kachi hi namphu eina masāpaimana kachila Alfred na hāngsanga. VKL President Ringphapam Kasarna kahāng athishurda units teosālala mashit manoda zakmai theikhangarok hi VKL wui ningrinna. Veikhangli leida khalei naoshinao ava avā maleila lairik matamkharar kala tamngailala matamkharar, hotnālala mangarinmi kharar naongarā leiakha mi 10li Ringphapam Kasar eina AC Ngaranmi anina initiative khuilaga monthly fees wui akhum tangkhai sponsor sāmira kala chili ngasomda Akuiyan Shimray, Roger AP, Reisang Kasar, ZAS Soung, Somung Kasar, athumlila approach sālaga katamnao avavali athumna 50% sponsor sāmira kachi mayāhaira da hānga. Veikhangli lairik katam kashi hi vāpaiser khavai kala lairik matamla leihaowa kachi mashok khavai hotkhanā hina athumwui ningrinna da VKL kathānna china hānga. Tamenglong Khongsang Road Project Scheme li zanga kachi kathumli Central Bureau of Investigation, CBI na charge sheet sāhaira. Athumna HDFC Bank Imphal Branch wui amingli Woodhill Infrastructure Limited wui vang lupā 66,20,000 kaduwui bank guarantee makhamashung sangkahaiwui vangna jidalei. 2016 kum 40 kilometers kasāng Tamenglong Khongsang National Highway 2 wui temporary restoration wui vang Woodhill Infrastructure Limited li contract khamina. Imphal West Chief Judicial Magistrate na hearing wui vang kathum chili hohaira. Case chi CBI investigation report ngaraida lei jiya. Charge chi contractor Ningombam Ibo Chauba, chiwui atamwui HDFC Imphal Branch Deputy Manager Gautam Kumar Roy kala MS Woodhill Infrastructure Limited wui Managing Director Deepak Kant Gupta athumwui tungli kathāna. Woodhill Infrastructure Limited li 2015 August phei tarik 6 thang contract chi mikashokna. CBI na case chi 2019 kum register kasāna. CBI na kahāng, Woodhill Limited wui Managing Director sākasā Deepak Kant na contractor Ibo Chauba li ngashiklaga makhamashung fake guarantee chi Ministry of Road Transport and Highway li mikasangna. Kala fake bank guarantee chi Ibo Chauba na chiwui atamwui HDFC Imphal Branch Deputy Manager Gautam Kumar Roy li ngashiklaga ngarānkakhui phenda khaleina. Chithāda sāda athumna fake performance bank guarantees misanglaga NHIDCL li kateizā khavai kasāna da charge sādalei. CBI investigation chili theikakhui athishurda project bid kateiwuila NHIDCL wuili bank guarantee makhamashung chishat zangsāya kala fake bank guarantee saikora chi HDFC Imphal Branch wui eina shokhaoda subject bank guarantee chi re-verify sākhavai NHIDCL na hānghaira jiya. Meiteina ST demand kasāli katommi kapai katommira da MPCC President na hānghaira. Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC President K Meghachandra na kahāng, demand sāda khalei chi ngayika mangayikhala kachi state sorkarna tuitak tara kala anala support mikapai mira da hānga. STDCM wui mina achahon thang Wangkhem AC wui MLA Meghachandra li athumwui demand kasā representation vāmida awui kakatom vākapona. Committee china chithāda legislator kateilila kakatom porāshumhaira. Meiteina ST list li zangkhavai kapo maram chi Congress Party wui level einala political support mikhavai ngazekmira da Meghachandra na hānga. Ngalei khamin mashokmei khavaila shoklala sākazā teomei khavai maramli Centre of Excellence haikhavai NE Frontier Railway eina Manipur University na MOU shoisāhaira. Landslide Hazards Mitigation wui Centre of Excellence chi Jiribam eina Imphal wui railway line kala chiwui ngalem kaphung amai pambingli ngalei stability leikhavai remedial measures khuishok khavai sāki kajina. MOU shoi kasā kazip chili Manipur University wui Vice Chancellor Professor N Lokendra Singh, NF Railway General Manager Anshul Gupta, CAO Kailash Agrawal athumna zanga. Mayāngarok kahai athishurda university china centre chiwui vang apam kala building mida experience la expertise faculties haimira kala chili darkar kasā funding chi North East Frontier Railway Guwahati na miki kajina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Reikasang hakkasangwui tuingashit mida state sorkarna Ukhrul zangda Hill District matili super specialty arishang masāngla shomihaora jihaira. Manipur State Conference haophok haira, Ukhrulwui einala katamnao shākha lāngda tāzang haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.